Избранный небесных сил Воеводо и рода человеческаго Заступниче, сие Тебе, иже Тобою от скорбных избавляеми, благодарственное приносим пение. Ты же, яко предстояй престолу Царя славы, от всяких нас бед свобождай, да с верою и любовию в похвалу Тебе зовем: Радуйся, Михаиле, великий архистратиже со всеми небесными силами. Яко ангельских огнезрачных ликов Предстоятеля, ангельскими убо и языки подобаше восхвалити Тя, Михаиле, но дондеже вразумляеми Тобою, навыкнем бесплотных глаголом, услыши аще и от человеческих обаче благодарных устен сицевая. Радуйся, Звездо мира первообразная, радуйся, Свеще истины и правды златозарная, радуйся, Лучей света несозданнаго, первый во ангельских ликостояниих приемниче, радуйся, ангелов и архангелов начальниче, радуйся, внемже наявяще светлеется слава творческия десницы, радуйся, имже красуются соборы всех существ бесплотных. Радуйся, Михаиле, великий архистратиже со всеми небесными силами. Провидяще веры очесами величие духовная красоты и силу молниеносная десницы Твоея, Архангеле Божий, мы, яко земнее и плотию облаженнее, удивлением, радостию и благодарением ко Творцу всяческих исполняемся, зовуще со всеми небесными силами: Аллилуйя. Разум чист и свободен от страстей, спроси нам, пречудный Михаиле, небесных чинов начальниче, да вознесшеся мыслию от земных к небесным хвалебную песнь воспоем Ти сице. Радуйся, Божия неизреченная красоты и доброты ближайший Зрителю. Радуйся, всеблагих советов Пресвятыя Троицы преискренний Таинниче. Радуйся, превечных судеб троических верный Исполнителю. Радуйся, Емуже с любовию удивляются небесная воинства. Радуйся, Егоже с верою прославляют земнороднии. Радуйся, Егоже трепещут адския силы. Радуйся, Михаиле, великий архистратиже со всеми небесными силами. Силу необоримыя ревности по славе Божией в себе являя, стал еси во главе ликов ангельских, Михаиле, противу дышащаго злобою прегордаго денницы, емуже со темными клевреты его с высоты небесныя в преисподнюю низвержену сущу, воинства небесная, Тобою преслав ниводимыя, с веселием, яко едиными усты, пред престолом Божиим возгласиша: Аллилуйя. Им о Тебе, Архангеле Михаиле, весь род христианский, велика Заступника и дивна во бранех с противными Помощника, сего ради пречуднаго покрова Твоего сподобитися желающе, в день торжества Твоего взываем Ти сице. Радуйся, Имже сатана, яко молния, с небесе низвержеся. Радуйся, Имже хранимый род человеческий к небеси восходит. Радуйся, всесветлаго мира горняго предивное украшение. Радуйся, падшаго мира дольняго преславное заступление. Радуйся, николи же силами зла побежденный. Радуйся, со всеми ангелы Божиими во истине и правде навеки благодатию Божиею утвержденный. Радуйся, Михаиле, великий архистратиже со всеми небесными силами. Бури, искушений и бед избави нас, ангелов первопрестольниче, с любовию и радостию пресветлое торжество Твое совершающих. Ты бо еси в бедах великий помощник и в час смерти от злых духов хранитель и заступник всех вопиющих Твоему и нашему Владыце и Богу. Аллилуйя. Видяще Твое противу полчищ сатанинских дерзновение, вси чинови ангельстии с радостию подвигошеся вослед Тебе на брань, за имя и славу Своего Владыки вопиюще: Кто яко Бог? Мы же ведущи, сатану под ногама Твоима повержена, Тебе, яко Победителю, зовем. Радуйся, Имже мир и тишина на небеси водворишася. Радуйся, от Негоже духови злобы даже до ада низложишася. Радуйся, ангельское воинство и силы мира невидимаго ко истреблению зла направляяй. Радуйся, прю и возмущение стихий мира видимаго незримо укрощаяй. Радуйся, подъемлющих брань к духовом злобы поднебесным, дивный споборниче. Радуйся, изнемогающих во искушениях и напастях века сего, крепкий помощниче. Радуйся, Михаиле, великий архистратиже со всеми небесными силами. Боготочный источник превеликих чудес, явился еси во храме твоем, иже в Хонех, не точию бо змий великий и страшный, на месте том пребывавый, силою твоею потребися, но и струи водная, всякий недуг телесный врачующая, открышася, да вси прославляющима тя, Владыца ангелов, с верою зовут: Аллилуйя. Слышащая и ведущая тя, яко светило великое, посреде ликов ангельских блистающийся, пречудный Михаиле, к тебе по Бозе и Пресвятей Матери Божией прибегаем, озари лучами света твоего всех нас, вопиющих тесице. Радуйся, вождю и хранителю в пустыни народа богоизбранного. Радуйся, высокий посредниче закона, рукою Моисея на Синае данного. Радуйся, унегоже судии и вожди Израилевы силу и покров обретаху. Радуйся, чрез негоже пророцы и первосвященницы иудейстии дар ведения от всеведущаго Бога приимаху. Радуйся, богобоязненныя законодавцы тайною премудростию снабдеваяй. Радуйся, суд и правду творящим благость на сердце полагаяй. Радуйся, Михаиле, великий архистратиже со всеми небесными силами. Провозвестника тя Божиих судеб егда узренья, когда моной, недоумения и страха исполнися, мня не жити к тому на земли, научен же от жены своея о благости явления и кротости словес твоих, в радости о имевшем родитися по словеси твоему сыне своем Самсоне, благодарне возопи Богу: Аллилуйя. Возсиял еси пречудно славою, Михаиле, егда во образе человечестия пред Иисусом Навином стал еси, глаголя: «Изуй сапог с ногу твоею, аз есмь архистратиг силы Господни», таковому явлению твоему чудящеся с любовию вопием ти. Радуйся, боговенчанных глав неусыпную хранителю. Радуйся, противляющихся власти, яко Божию повелению противящихся, скорый низложителю. Радуйся, усмирителю народных треволнений. Радуйся, незримый упразднителю злочестивых обычаев. Радуйся, яко ты просвещаеши сомнящихся в час лютых недоумений. Радуйся, яко ты исхищаеши искушаемых от пагубоносных наваждений. Радуйся, Михаиле, великий архистратиже со всеми небесными силами. Хотяй, Владыко, всяческих показати, яко жребии сынов человеческих не самослучайнии суть, но в деснице Иеговы на содержатся, да детя царством земным заступника и хранителя, да племена и народы к вечному Царствию Божию уготовляеши, сего ради вси ведущии о велицем служении твоем спасению человеческому, благодарне зовут Богу: Аллилуйя. Новая чудеса показа нам, архистратиже, тобою на земли всех чудес творец и владыка, егда храм во имя Твое созданный от потопления водами речными дивно спасл еси, струям потока в недра земная устремитися повелевый, еже видя блаженный Архип с духовными чады своими благодарне к тебе возопи. Радуйся, святых храмов Божиих несокрушимая оградо. Радуйся, врагом веры Христовой необоримая преградо. Радуйся, егоже велению стихии покоряются. Радуйся, имже все злобнии замыслы сокрушаются. Радуйся, верным радость от престола Вседержителя износящий. Радуйся, неверных на стезю правды и истины приводящий. Радуйся, Михаиле, великий архистратиже со всеми небесными силами. Странное чудо силы твоея, архистратиже Божий, уведя на себе Аввакум, егда по манию Божию восхитив, принесл еси его скоротечне от Иудеи в Вавилон, дати пищу Даниилу, в рове со львы заключенну, темже удивлься превеликому действию силы твоея, возопи с верою: Аллилуйя. Весь еси в вышних, Михаиле, престолу Царя славы предстояй, недалек еси и от нижних, ратуя выно со врагами спасения человеческого, темже вси вожделенного Отечества Небесного достигнути хотящии согласно тебе зовут. Радуйся, начальниче трисвятаго ангельскаго пения. Радуйся, земнородных присно готовый предстателю и хранителю. Радуйся, прегордаго фараона с неверными египтяны поразивый страннообразно. Радуйся, верныя иудеи поти водивый в пустыни преславно. Радуйся, имже угасися пламень пещи вавилонския. Радуйся, имже посрамишася козни бесовския. Радуйся, Михаиле, великий архистратиже со всеми небесными силами. Вси иноцы святыя горы Афонския, в радостный трепет приидоша, видящи, како богобоязненна отрока, неистовно от нечестивых златолюбцев во глубину морскую с каменем поверженна спасл еси, темже приявши его обитель, именем Твоим красующеся, благодарне взывают ко Господу: Аллилуйя. Витий глаголы, любомудров смыслы, не довлеют ко изглаголанию силы Твоея, Михаиле, како во едину ночь 185 000 поразил еси от воев царя ассирийска Сеннахирима. Да накажется прочее не хулити имя Господне, мы же, почитающе святую ревность Твою о славе Бога истиннаго, с веселием зовем Ти сице. Радуйся, православных воинств непобедимый воеводо. Радуйся, зловерных ратей страх и низложение. Радуйся, правыя веры и богопочитания насадителю. Радуйся, душевредных ересей и расколов искоренителю. Радуйся, благочестивыя Маккавея на поле брани многажды укрепивый. Радуйся, нечестиваго вождя Антиохова Илиодора в самем храме поразивый. Радуйся, Михаиле, великий архистратиже со всеми небесными силами. Спастися хотящим нам буди помощник тверд, архистратиже Божий, избавляяй и храняй нас от бед и напастей, паче же от злых навыков и грехов наших, да преуспевающе в вере, надежде и любви Христове, с радостию предивнем заступлении Твоем ко Владыце ангелов и человеков благодарне зовем: Аллилуйя. Стена еси верующим человекам, архистратиже Божий, и столп крепок во бранех со врагами видимыми и невидимыми, сего ради от сетей бесовских Тобою избавляеми, благодарным сердцем и усты зовем сице. Радуйся, врагом веры и сопротивником святыя Церкви непобедимый противоборниче. Радуйся, смиренным провозвестником Евангелия неутомимый споспешниче. Радуйся, во тьме зловерия седящих светом веры Христовой просвещаяй. Радуйся, лжемудрием объюродивших на стезю истины и покаяния наставляяй. Радуйся, грозный отмстителю клянущимся именем Божиим всуе. Радуйся, молниеносный карателю глумящихся безумнее о таинствех святыя веры. Радуйся, Михаиле, великий архистратиже со всеми небесными силами. Пение всякое хвалебное побеждает со множеством чудес Твоих, архистратиже Божий, яже совершенна суть Тобою не точе на небеси и на земли, но и в темных сенях преисподней, идеже глубиннаго змия связал еси узами силы Господней, да избавляемии от злобы его благословят Владыку небесе и земли, зовуще: Аллилуйя. Светоносный служитель истины и чистоты богопочитания явился еси, архистратиже, егда, провидя козни духа тьмы, воспретил еси ему именем Божиим, да не дерзнет сокровенное тело почившаго вождя Израилева Моисея явити ко обожению чувственным сыновом Израилевым. Сего ради, чтущи ныне благосветлый собор Твой, благодарне вопием Ти. Радуйся, чистоту боговедения во дни Ветхаго Завета среди иудеев сохранивый. Радуйся, плевелы заблуждений во дни новыя благодати многажды искоренивый. Радуйся, языческих прорицалищ и кумиров истребителю. Радуйся, христианских подвижников и страстотерпцев укрепителю. Радуйся, немощныя духом силою благодати Божией исполняяй. Радуйся, изнемогающия плотию всеоружием веры облекаяй. Радуйся, Михаиле, великий архистратиже со всеми небесными силами. Благодать от Бога с небесей испроси нам, поющим во славу всечестнаго имени Твоего, Михаиле, да осеняеми Твоим заступлением во всяком благочестии и чистоте поживем, дондеже от решения смерти и от уз плоти сподобимся предстати огнезрачному престолу Царя славы и с лики ангельскими возопити: Аллилуйя. Поюще многообразная Твоя чудеса, Михаиле, во спасение наше содеянная, молим Господа и Владыку всяческих, да дух ревности по славе Божией, иже в тебе, не кали же оскудеет и в нас, зовущих Ти сице. Радуйся верных рабов Божиих, во время благопотребно на высоту власти приди в ни поставляяй. Радуйся продерзых и недостойных, с высоты силы и славы незримо низлагаяй. Радуйся в день последний избранных от четырех концев земли имеяй собрати. Радуйся, имже грешнии, яко плевелы, по гласу Божию огню вечному предани будут. Радуйся, имже сатана со ангелы его во езеро огненное навеки повергнется. Радуйся, имже праведнии во обителех Отца Небеснаго преславне водворятся. Радуйся, Михаиле, великий архистратиже со всеми небесными силами. О пречудный архангелов и ангелов начальниче, за предивное служение Твое спасению рода человеческого приими от нас возносимый к Тебе ныне глас хвалы и благодарения, и яко исполнь силы Божией, покрый нас невещественным крылом Твоима от всех враг видимых и невидимых, да прославляемому Тобою и прославившему Тя Господу вы назовем: Аллилуйя. О пречудный архангелов и ангелов начальниче, за предивное служение Твое спасению рода человеческого приими от нас возносимый к Тебе ныне глас хвалы и благодарения, и яко исполнь силы Божией, покрый нас невещественным крылом Твоим от всех враг видимых и невидимых, да прославляемому Тобою и прославившему Тя Господу вы назовем: Аллилуйя. О пречудный архангелов и ангелов начальниче, за предивное служение Твое спасению рода человеческого приими от нас возносимый к Тебе ныне глас хвалы и благодарения, и яко исполнь силы Божией, покрый нас невещественным крылом Твоим от всех враг видимых и невидимых, да прославляемому Тобою и прославившему Тя Господу вы назовем: Аллилуйя. Яко ангельских огнезрачных ликов предстоятеля, ангельскими убо и языки подобаше восхвалити Тя, Михаиле, но дондеже вразумляеми Тобою навыкнем бесплотных глаголом, услыши аще и от человеческих обаче благодарных устен сицевая. Радуйся, звездо мира первообразная, радуйся, свещи истины и правды златозарная, радуйся, лучей света несозданнаго, первый во ангельских ликостояниях приемниче, радуйся, ангелов и архангелов начальниче, радуйся, в немже наявяще светлеется слава творческия десницы, радуйся, имже красуются соборы всех существ бесплотных, радуйся, Михаиле, великий архистратиже со всеми небесными силами. Избранный небесных сил воевода и рода человеческого заступниче, сие Тебе, иже Тобою от скорбных избавляеми, благодарственное приносим пение, Ты же, яко предстояй престолу Царя славы, от всяких нас бед свобождай, да с верою и любовию в похвалу Тебе зовем: Радуйся, Михаиле, великий архистратиже со всеми небесными силами. Святый и великий Архангеле Божий Михаиле, неисповедимыя и пресущественныя Троицы первый во ангелех предстоятелю, рода же человеческого приставниче и хранителю, сокрушивый с воинствы своими главу прегордого денницы на небеси и посрамляяй выну злобу и коварство его на земли. К Тебе прибегаем с верою и Тебе молимся с любовию. Буди щит несокрушимый забрало твердо святей Церкви и православному Отечествию нашему, ограждая их молниеносным мечем Твоим от всех враг, видимых и невидимых. Не остави же, о Архангеле Божий, помощию и заступлением Твоими нас, прославляющих днесь святое имя Твое. Се бо аще и многогрешни есмы, обаче не хощем в беззакониих наших погибнути, но еже обратитеся ко Господу и оживленным быти от Него на дела благая. Озари убо ум наш светом лица Божия, иже выну сияет на молниевиднем челе Твоем, да возможем разумети, что есть воля Божия о нас, благая и совершенная, и ведети вся, яже подобает нам творити, и яже презирати и оставляти. Укрепи благодатию Господнею слабую волю и немощное произволение наше, да, утвердившеся в законе Господнем, престанем прочее влаятися земными помыслы и похотении плоти, увлекающеся по подобию несмысленных детей скорогибнущими красотами мира сего, яко ради тленного и земного безумнее забывати вечное и небесное. Над всеми же сими испроси нам свыше дух истинного покаяния, нелицемерную печаль по Бозе и сокрушение о гресех наших, да остающее нам число дней временного живота нашего иждивем не во угождении чувств и работе страстем нашим, но во изглаждении зол, содеянных нами, слезами веры и сокрушения сердечного, подвигами чистоты и святыми делами милосердия. Егда же приблизится час окончания нашего, освобождения от уз бренного сего телесе, не остави нас, Архангеле Божий, беззащитных противу духов злобы поднебесных, обыкших преграждати душе человечестей восход в горние, да, охраняеми Тобою, без преткновения достигнем оных преславных селений райских, идеже несть печаль, ни воздыхание, но жизнь бесконечная. И сподобившеся узрети пресветлое лице всеблагаго Господа и Владыки нашего, падши со слезами у ног Его, в радости и умилении воскликнем: Слава Тебе, дражайший Искупителю наш, Иже за премногую любовь Твою к нам, недостойным, благоволил еси послати ангела Твоя в служение спасению нашему. Аминь.